Lëtzebuerg däerf an soll seng Interessien an der Aussepolitik kloer no baussen verdeedegen. Dobäi däerfe mer awer net aner Regierungen, Frënn provozéieren. Mir sinn e klengt Land mat begrenzte Moyenen, sou den CSV-Fraktiounschef Claude Wiseler op der Pressekonferenz. Et heescht duerfir déi Moyenen effizient anzesetzen, an zwar do, wou d'Interessien vun eisem Land am gréisste sinn. An dat ass net ëmmer do, wou d'Scheinwerfere stinn, mee dat ass heiansdo op Plazen, wou manner Kameraen do sinn, mee wou et sech fir eist Land am beschte schaffe léisst. Mir erwaarden eng Aussepolitik, déi kohärent ass, déi eng Linn huet. Mir erwaarden eng Aussepolitik, déi kredibel ass an déi haaptsächlech och previsibel ass fir all eis Partner, mat deene mer schaffen. Mir erwaarden och eng Aussepolitik, déi professionell ass, déi Sujete behandelt an déi net op Showeffekter aus ass. Haut ass et esou, datt d'Lëtzebuerger Aussepolitik an eisen Aen dëse Krittären net méi entsprécht. A mir soen hannendrun, an engem Ausmooss, deen ufänkt schiedlech fir eist Land ze ginn. Mir mussen elo d'Noutbrems zéien, seet d'Europadeputéiert Viviane Reding. Och wann ee mam Fong vun deem, wat den Ausseminister seet, op d'mannst zum Deel kann averstane sinn, sou ass d'Form awer ëmmer méi dacks inakzeptabel. Fir d'éischt wollt den Ausseminister Ungarn aus der EU erausgeheien. Do hat een nach gehofft, dat wär en Ausrutscher vum Jean Asselborn gewiescht. Jo, do kënnt awer Éisträich. Eng ëffentlech Attack géint den Aussenminister, rechtsnational Gedankegutt giff dee vertrieden, wat an engems eng ëffentlech Attack géint d'éisträichesch Regierung ass, an därem hirem Numm huet den Aussenminister geschwat, an an där sëtze bekanntlech Sozialisten. Wat war dann elo d'Reaktioun op deen nëmme Ausrutscher, mee dat wat mir mengen, op déi Taktik? Ma dobaussen ass et ganz negativ kommentéiert ginn, datt de Lëtzebuerger Aussenminister mam décken Hummer duerch Europa zitt. An de sozialen Netzwierker huet dunn net méi den Ausseminister es kritt, mee Lëtzebuerg. Dat heescht eise ganze Luxleaks an d'Flüchtlinge solle mer dann allegueren op Lëtzebuerg bréngen. An d'Journalisten hunn och drun erënnert, och hei an der Lëtzebuerger Press, datt eisen Ausseminister vläicht net verstanen hätt, datt d'Sozialisten an der éisträichescher Regierung géife sëtzen. Dobäi ass d'éisträichesch Regierung eng Regierung, mat där Lëtzebuerg traditionell gesinn iwwer Joerzéngten eraus ëmmer als Partner verfiert, an si mat eis. Also, mir brauchen dobausse verlässlech Partner. A verlässlech Partner, wann een déi wëll hunn, da klappt ee se net mam décken Hummer op de Kapp. Mir brauchen eng Aussepolitik, déi kohärent, kredibel, previsibel an professionell ass. An dat ass den Ament net de Fall, seet och den aussepolitesche Spriecher vun der CSV-Fraktioun, de Laurent Mosar. D'Visitt vum Premier an Israel war schlecht preparéiert. An der Politik vis-à-vis vun der Tierkei feelt et un Koherenz. Et kann een iwwer alles am Fong diskutéieren. Allerdéngs muss een oppassen, wat fir eng Form ee benotzt, ganz besonnesch wann een e klengt Land ass, wat souwisou am Moment am Fokus vun der internationaler an der europäescher Kritik steet, zu Recht oder zu Onrecht. A mir fannen et net gutt, wann hei en Ausseminister op eng schoulmeeschterhaft Aart a Weis versicht, anere Länner, mat deene mer ganz laang Frëndschaften hunn, fir deenen do d'Lektioun ze maachen an deenen ze soen, wat si falsch maachen, dat fanne mir wierklech net dee richtege Wee. An dann dat Zweet, wat mir ganz staark kritiséieren un der Aart a Weis vum Här Asselborn, dat ass, datt e permanent dat Argument, deen Hummer vum Rietsnationalismus wëllt auspaken. Och dat fanne mir net déi richteg Aart a Weis. Komm mir diskutéieren de Fong, mir maachen dat an deene Gremien, wou een dat mécht, nämlech um Niveau vun den EU-Conseillen, mee komm mir halen op, permanent dee rietsnationalen Hummer do auszepaken, wa mer der Meenung sinn, datt eng Propositioun vun enger Regierung net fir eis akzeptabel ass. Ech géif soen, Bei der Aussepolitik, Dir Dammen an Dir Hären, ass et wéi iwwerhaapt, heindo ass manner méi. An dat soll och den Här Asselborn sech iwwerleeën. An ech géif dem Här Asselborn vläicht eng Kéier no uroden, dem Winston Churchill eng Kéier nozeliesen. Winston Churchill huet eng Kéier eppes gesot, wat eigentlech ganz gutt giff op den Här Asselborn passen, nämlech, E gudden Diplomat iwwerleet sech et zweemol, iert en eppes net mécht. Den CSV-Fraktiounschef Claude Wiseler zitt dann dës Konklusiounen. Leschtendlech fanne mer dat, wat an deene leschte Woche geschitt ass, datt dat deene Kritären, déi mir als normal vun enger Aussepolitik fannen, net entsprécht. A mir erwaarden, mir erwaarden och vum Statsminister, datt schnellstens definitiv Uerdnung hei geschaf gëtt.